Ka kynthai kawa dang 19 snem kawa na Assam, da chah dung ko hadooh wa yap hapoh kawi ka service apartment wa em ha Bengaluru, iwa da leh pyndaw chan ko, wei da chem yei met yap ko hadien le sngi napoh kani ka jooh ka thaw. Kini ki chijur toh ka Maya Gogoi wa u Araf Harni, wei da psiah ki hapoh kani ka thaw sah ha ka 23 tarik u Dibuna heipor kamwa 12:30 sngi. Wei da yoo ya ki leh lyngba ka CCTV, tangwa ha ka 26 tarik heipor 8:30 step, da yoo wa u Araf da mih u samen. Katkam wa tohkit ki pulit, u Araf da dung u ya ka Maya ha ka 25 tarik, wei da neh u wa ka waroh chi miet chwa wow mih u na kani ka thaw ha ka sngi wa bood. Kani ka kamra toh kawa da dap snam ha syngkien wa yanep wa cha khyndaw, wa da chem leh ya uwi u tylle nylon na khyndaw wa da suba wa thied u Araf lyngba kawi ka website wa tip kam ka Zepto ha ini i por wa em wa kani ka thaw. Katkam wa chem ki pulit, ka Maya da chah dung ko ha kiwa boon ki bynta, tangwa da ye wa man wa yap ko deiwa chah dung ha rupai, wa da em leh ki kha ha ki bynta i khlieh ko. Chooh chooh ki pulit da suba kiwa uni u khynroo da wanrah chwa u ya ka tari, katwa ya u tylle da thied u heipor wa em ha kani ka service apartment. Yei met yap da chem du hadien wa yoh phone ki pulit wa em i sma wa mih na kani ka kamra, wa ym em leh wai ya kani ka kamra, neidaw wa u Araf da pyntip u wa daw pteiñ ki u sah hadooh ka 28 tarik. U Araf wa ka Maya da antad wa da yalang chan ki kamwa 6 bnai, wei ki pulit da suba kiwa hadien wa mih u na kani service apartment, da lai u cha ka railway station, tangwa ym pu em chem o, wei ka phone u leh man ko kawa da tympleh.